church. Come on, people of God, one more time. Declare tonight, now I am free. Yes, Lord. Mato Shauroto on our way. Mato Oriori on our way. Mato Fide on our way. Mato Malolo on our way. Sa pati mo yan lay afya. Se tuwa na lay, se tuwa na lofa, se tuwa na maoni. Sino mo ni mamaya, nulo wama pati ya teya. We are serving an awesome God, powerful God, loving God, forgiving God, caring God. Se tuwa na lay, se tuwa na lofa. Mato tulo mamalu lay afya. Mato falo kolongo manino e tau tinonga e whailoa le leio la ufi. E moni a le leio e le nuo tangata olo. E le ngata i mewa e whai au auna e maise le tua fanau la ufa marolo. Maise lo mamaru le lei po mara upu o mafua le leio tangata ona o la upu. Maise o mewa e whai au mata uolanga. Nei po e le ngata la umaftanga wa e se fia na i mata uso asia simai. Tu fafine manai uso manai fanau manai tina manai tama. We have some friends here tonight, Father God, and they know each and every one of us. Talo Faaeteete nei po ore fai fua o tangata. Famanuia la upu, ang leio fo mai mo mai pena ta failangi nei matou paanga so staff for lorla. Famanuia ya ilato. Awana ya wesero ngamalu male menei sa ye famanuia mai fainu, mai pai Faaeteete. E te whamanuia loto o tangata e maisho ne mato uso wasia simai. O le viinga e fo yatu ya teo, the glory, the honor and the power is yours and yours alone. A wane vias tangata po se kalesi. Ana o oilo mato watua e o ya le viinga. O lo suafa Yesu ole malawa tu e langa fanau le atua. Amen. You may be seated. Matafa ilo neipa, matalofa yai. Hello my friend. How are you, my friend? Atala fatu le. Ni afia file. Kato maftanga. Talo wa pa ngona no maru le tu le. Au fenga venga me su fartua ma. Su vai toina. Na tina matsua me sfota ma tu fatalo fatu ni tatu fanau. Fatalo fatu ni tatu uso wasia simai. Paisto telo ni tatu malo lipo e wasia tatu maftanga. Palong lo foi malmalino le tatu tinonga suso ya wei. Bayane o paia. E se veu swafa o faso faida ila suma foi tulanga. Ainga, mas foi tulanga tofi me fa ngaina ile tu fatalo fatu lo suma fatua. Talo fatu na iwo. Eu estou filho foi mais solo, aí tu fa filho. Ya. Matalo fatu ya Tini masiana wo. Hello Tini. And also his friend is here with us tonight. Can you give a welcome hand for them, please? I remember we were here last year. I think it's during Christmas time. Yeah. And we have a dinner with them in our Christmas celebration. So once again, we welcome you in the house of the Lord. And I think she's from Christchurch. Yeah, she don't think at Christchurch. Yeah, katalo fa lone pa no sa ipela. Yeah. Olo I festo fina ya lanu lai tua, mai sinamonga. Lo I festo so ya Matthew masion fartua, Matthew. No brother. Ya mai wasia simai wole loko ai lato. Oni so lato ne sa fainga benga. Sa ngai me fon mota nei, me fale nei ma. Ai te talo ma. So sali foi ma. Ina tu le tu mana onga sa me malato. Le voa, mo la mo tatu ma fu te le fia fi vi ele. Ta tu no foi le o te vai le fale. Ai vai le manu le tu. Amen. It is not the house, but the presence of God in the house. Mana tua le tu e fio I me malava. God is everywhere. Ngai ka ole tu be omniscient.
the omnipotent, all-powerful. Omniscient means he is everywhere. Le fio le tua me umalawa. All-knowing, si le fia le tua me uma. E vila le fia si le fia le tua loto. Amen. La tala no fa toa le fia finei o fa talo fatu I tatu paanga la ngalo tatu paanga. Manono a polima savai ma oporu fa talo fatu mai mo mai Amerika Samoa, me suga wai fa talo fatu mai mo mai o kilani. Ya fa solo la ngai tanili la ri Wellington kala skeke anu la South Island. Fa talo fatu mai mo mai Australia, ya so staff lo langi. Fa talo fatu so fa pelo Yesu Kristo. Tala no fa tole por nei the dangers of an unforgiving spirit. Mana ya le tai before I me lo mai le tatu wo ai. And we are moving forward. Telefone la final to tele tiri alu mai. Ya le fa ngasolo pe de me lo mai le tu le tai mi. Ala tala no fa to I'm going to speak about the dangers of an unforgiving spirit. Ole matu ya mo le anga po le ngo le loto le fa mangalo. E taua le ponga ilanga ele fa pe kilo nga tanga tala fa fo yo le lo langi mawai ele ai even le fa na le tua o e mo le fa la tanga ma fie le li po le leva pe umi pe ke fo ko le fa la tanga e kaunga makala I mawa o le nga le o se kasi o nga fa le nga inga le kelo kalesia mafutanga fa le nga inga mo lotu. Ya le lo foi la makala mai ka mai identify yo ngai before ringo ngai ke aka ngai o ngalo loko amene nga siaki le o ngie fiafi ka ko umala la ngole spirit le ele se spirit le ngai amaka ileka Efeso fa pe lo lo fitu Ephesians chapter 4 verses 26 to 27 la feta mai o towita au le nga salai iya Awane ngoto le la o ita pea o tou. Awa foi ne tu inatu e o tou se mea e mautu wa ile ti Apollo. Fongalai. Verse 27. Awane itu inatu e o tou se mea e mautu wa ile ti Apollo. Ele fa sa ele kuorika. Yang ai me ka oleika e whakanga ele akua pe aonga e le fia ile anga sala male amio le anga nga laku foi e sulanga I lunga mo lau sa whakau e kupe ma gambling ka tangata tradings pa I whakau ngā oa ma whao ale whalo le atu o le whale kapua nga le fia nga mea ka o le ti ngā whale anga o nga o le anga sala le fia tangata e ka ko o le roko le melea o le ika foi le longa negative side le whamale tu spaia a eika Longa winga lo famatu spaya esanga ika. It doesn't say do not angry. It says when you get angry. Pe a ke wa ika. Se sino wale maltanga ta ele ika. Faka ka fa afa ke ika ese pa me kanga ke ola. Al famale kala ku spaya a ika. Sang mo melo ngalu le warning ale tua. Awa ngai avelo wikanga ma mea e te anga sala. Aisha ua ngo ko ale la ale ku. O la ke upea. Mana tua mala fa fonga me la onga mata. Upuro me ta fa sala tonga. Deliverance from the works of demons and Satan. Aon maka upula me ka open doors. Open doors mo legal grounds. O me wa e fakanga. You give place. The Bible says Noah give place to the devil. Ma. It is the Bible says Noah give place. Afanga give place. Inga ua e ika fia ngoko ko yoso ngoko oso ngoko. Ole a maua I loa male ava ngo kemo. E o so fai o isila me kele e ko apula fam talatu. Mela lenga ka ua mela. Nga e ika release lo. Amen. Ya I longa kupurna me se shoka. Fili e kawa ai mo pe maka ka me se be una le ka kala le kai da se me ko fai maya eita paloma mai. What is the meaning of the word anger? Anger is a strong feeling of displeasure, upset or annoyed because of something wrong or bad. O se la mona le fia pe fa no se mea o se pe le anga
Whatever I want to ki falongo for ya. Ever. Feeling displeasure, upset. Sama ikala ya oe palo malo te baka. Asi ka mai mea. Ya pena ki kilo fo mai fal piso. Le piso pola uma. Ya lawa ya le lawa uma. Lama wa ikai, wa ai Ya po se kupe nga va ku sa se sele fa kau. Trick kai do nga kamari ka kalmo ai. Ya po se kala nga la fo ke se sia le ofisa. Io. Le caria el telefone. Le caria el telefone. Lo wa ya aba la. Kala ka fa mo ka ka fi ala tema. Porque le fa ba ku. Kama vele yo sai ko le loco. El Faman mole, e tenjo se umalgo foi como fa pesata, le fa pa ko uma, le yo fa pa me. A fa pa me se wa fia tanga trai fa fo. Ai a ka foi com, wa makua kili na kinga inga. Ela vam kala ku mafua. E a makaneika. De flor kus pa yo i ko sa ngol ki apolo. Longa lua e fa nga wele ka fa fonga mai. Ale me ku se a makaneika mai seed. It is a seed of anger. Ako ko o se mea le fia ai, o se mea ai fa le kongo se mea le anga, o se mea le linga fai se sia. Ma fua lo ma tuika le upure merkos pa ia a eika. Umma na ika ua pole la le fa mangaloa, fa ngau le ika meta o le loto le fa mangalo. Anger give birth to unforgiveness. Loko le fa mangalo, the meaning of the word unforgiveness, not willing to forgive people for the things they do wrong or bad against you. Abong. Wale mangao e fa mangalo se tangata se mele nga faya o e po nyanga upu po nyanga mele le nga faya. Unwilling. You don't want to forgive. No. Fa mangalo no, forgive no. Aisha wa ika awa makanga wa oso ya. Makang kupur kama ilawe kasilunga. Unforgiveness, unwilling or unable to forgive someone for upsetting you, betraying you, or breaking your trust. Avoma. Wala mfai nga fa mga loas na ngata, nga fa ngongo ay no loko. Nga fa la kao betraying. Male fa ka muinga le trust, waka ka le trust, wale mo in kanton winga le tangata. O ngai ke ora le ka o le loto wa makanga le fa manga loa tangata. O kono men kupu ya le kala a vosi kai ngale fa ka o lu sa melo sumo tolu ngai le kala ke le ha fo ile le anga le ka o le loko le fa manga lo the dangers of unforgiveness. Ma fa sioki a Salomo lo ngausu amanono half brother. A por fa ngau mala ka vika ngai me fa ko inga. A Salomo la o lo sista mo ya tamalo. Le dia lo manono, porque fa kilo, member ka incest in the family. Matula o fele lang fa tailen ka kula ko kala ngoy, me ko fitu fa malaya sang me ka me fa. Eu sua inga babara la kai ba ai, o bena lan tu pula inga. Ang mafu anga siya, o bena fa ka vi kala makanga, ma to fa lang. Ako kuma lungal fale mamakai. Fa ko ang kala ka vi ka, sa way foi fa nga way fo. Sara ilo manono mga oya tamar. Yon me nga faida iki ang sa uli siya inga o le kario sama. O sama o le uso ka vika sa wala le inga. E ka senge na ulia pa fa ro inga le melanga. E mai ka mala e momoe male ile o manono. Mai le me ai fa fangal me ai nga uma fa malosi. Nga rape le ile a longa ye ko fingi. Ki nga lo maloko ka ko le anka. Unforgiveness. Ang kinaro lo ko Salomo ile menga fire ilo manono ilo ko fingi half sister le lilo manono real sister le lilo plus sister mo ya fa ngale lilo Salomo fa mayo makingale weka loko le fa mangalo o nga fa faulo le lilo le me fa sioki manono ami ono story ele fa per que se pico ama ko ikangi loko ka vika le me fa ile ele usolia ko fa sioki ya esides.
Mafuma sia loko le whamangalo. Fanau loko le whamangalo le mele ka le bitterness. Whalongo me le saiko le mea. Le ka velinga le mea nga amaka start from anger. It's just a small anger. Nga trigger. Anger gives birth to unforgiveness. Unforgiveness gives birth to bitterness. Amaka loa o nga loko. Mai lea koe whiwa iai, lea koe whipura iai, lea koe whakalofa iai, lea koe whifusi iai, amene. Mai lea lea ngau mea. Ka ko mafuka whakasi a ngai whiwa i pakua. Ha? Ka ko koe whakasi a fusi pe ai pe ai mo i ai umare kua. Yii! Ka ka whai lau nei whai, e lea o a ufo ila. E lea o taha ua la. Awa ke se mo e foi me mau pena tafai langi se va makara ko maka o ki o danger so le mele. O le loto wa onga bitterness e pero sulu vai sulima. Hebrews 12 verse 15. This is what the Bible says, not me, the Bible says. Yo to Faaeteete ya te o to. Ne yai se tasi e le mo atu le lofa tu no le tua. Ia ne yai se a o ona longo le upu e tupu ae e whaaso e sa ia te outou ma le anga ai nisi e tō tele. Bitterness, and the Bible says bitterness it defile right tangata. The dangers of bitterness in your heart, it will defile others. E whalongo le upu defile makua whaleanga le mena loko kinga tangata ko kele aisha o loki nga e spread out fafo. Mana tua kaino, fa fa man maka le ka ke o kuri le mele. Ai ka man kene se fa fa pe fa le lima famo. Kaino, fa longon me ka le loko waika. Pizza. Ia, ai o apelu. O ia watu foi urua tama lo na lafu. O e pe peti ai lava. Wa sila sila mai le ali. Ia apelu a toa malana taulanga. Ae pe tai o kaino malana taulanga o ia le sila sila iai o na ita tele ai le o kaino o na ita tele ai le ele skama ika o pasi male anka o maka ko meka o oso le lokinga o fa'u lava o na mata se a foi o fa'u wai o mata. See, when you have bitterness, I go ngam frowning. Unforgiving. Le ma se aka. Wa ba tanga tfa pe nga e ferwa e o le pitare lo. E le ma se aka. Masawa kuika, masawa i foringa koriaka, masawa ku foringa o kaino. Amen. Ai. I karo mole lilia, mole murka ulanga. Ai ba ya. Ba le maka o kiol. O ke no la no fie fie le ku. Ai ka wi ape. O ya ape. Ura luar kamalo, ia ura sa vale tu luar fanua. Ona tu la ilo kaino. Fasioki lo ilo oso. And that is the last one. Ikua kome. Leanga ole mea. Ai vai kala kuspai, fa fo man ka kilo kala kuspai. Olo wa oso. Olo wa oso. Nga fai ya Josefa. Uso Josefa, ya Josefa. Inga ufa makara na mikir kama jikila jiki. Ya wa maka nga pizza loko vai. Waki nga loko siya. O ilo kama imenti. Ari ya kule kwa ya o iso kama imenti. E foi kay meluk tam na kaya lo jiki ya bebe. O ay la jiki. Ay me ale kwa. Wa cosa le pizza de si loko la waria. O nga whawhauro la uria se me whaki. Nga uro sto. Kala kuspai o la uria tongi le rua. Ai o whasasule, whasil maunga whasasule, ia ave la kamat. O le mo ki kapa. Se ima le rua nga whatau ia imikianga ia poki whala. E ki usa inga ali me nga whaile wharkua o poti whala. Veno le whanpui pui, mama. Ki kilo koe o sefa. O ma mao le me ngao ia le miki. Anga ma fua me le loko le anga le kupui. O ki ngalo. Ola ko uso, ole mele fa pro, o wa uso, amen. Fa ke fo ya ile na kore ainga. Ah pe nga fo isi ai. So le o isi ai nga ma kwale ferfangia. Ele ferfangia siblings, real brothers and sisters. Ai le ferfangia.
E kele ai nga fape ngai o finga luenga e fakingo mo fasal konga. O le kele o ai nga fape. E fe ai nga ile uso mar ko finge mar ko ngai. Fe ai ko ngai ko finge ko ngai o le uso. Kalau siya la ko le upunga e fape wis. E fape na me ko pulo ai. E kengi a mo le mo foi a Hawaii. E kengi la sa vai e kengi malani usina. Fape ngai siya e kengi a Australia mo le mo foi sa monge. O iya ka fale ko la men sa monge wal center nge. Ma por favor hi. Ka ko favor ka ko fale ka fale o ka ko sabi bel ka fama. E ka fale ala lesi ala o ki Hawaii, o ki a kuila. E fape ngai si fama. Lang parol ka oh wow so. Kuwa na ingo le kuwa. It is very very dangerous. Pe a kupur bele ko la ingo le tu le kio mer kala solmona. E o me ingo sia yo ba fi ko makwa ingo sia lava. Saulo ma lisi. O le sal ko le sal, o le sal, o le vave ka kuri vai, fai melang, o le mana tunatu. Ma le saulo na muri. Ma le na te fa tupu le maseinga le bao. Ma walo pita wa ki ngawa, wale kofia wale wale mosa fas povi ku fanga povi le mali lo. Amen. Wa ika me fai wa ika ya la kula pita. Ha fa ko la ku wa ba kan. Ya fo ya. Sika ku fomo, ya ku fomo. Olo mana tu e tau na tu me la fai me la. Na fai lo le nga pa ya ona po e la wasa. A so fai lo ga ki ngalo. Kakafalo kwa oi ele fai lo ako le nga pa ya, fai lo flesh. O ki ngalo. E sa le kan fai kafale. O punga le mama na maia. Makai de mer. O le kafale. O so sa ai ki ai, la kula ai ki ai, la wa no kafale. Wa ko fa ku pu le fai ka ai loko ka. Ya nga ba le maftanga, pe u fe wai. O fai le kengi alea, fai le kengi ai piccola i singamonga kai, fai le kengi mo ma komu, fai le kengi mo wala mo. Ka ke si maftanga fai ka ko fa maftanga fa tai ga amene. O kengi ya ku ile piccola i ko fa farsaina. Ala ya se kengi fai feau. Iya le awas po via le tua, aso po via le. Pa kalau ko ai fai, me lima. La me maru eu lima. Kalau melo apa fa mongiro lo kolgesia. Dia le. Ngale upule. Ese ki e o loko. Awa fa ile la kule ko fa se melo loko o e fa ile me le loko. Awa fa fa mai a ele ngofo ma fa se melo loko e fa ma ele kuwa. Ngal pa ma le ko le ko ngal fa ma e fa mo la loe. La lunga ya ne buka ngesa ngofo arima. Ele o pa pero mi ele. El fa ma ele ko ngal sai ya fo. Ay uma ba Moamoa ba so ko mo. Le masengo na ngo Moamoa le la rolan. Ongen pa nga fa ma ya Moamoa ya bo le ba Moamoa sko inga wa enga bife. Aisha, orkala le kuwa aile mukia. Ko fa kala foi lo koi. Hello my sister, my brother. She's brother. Ai falo ngala lo ko ponga bi falo ngala la ko ngala lo ko. Pega papa mai. Olha kana wa makanga fa mo laro. Amele. E fanau le bitterness por loto tinga le meta le rebellious. Is that from anger? Anger keeps birth to unforgiveness. Unforgiveness keeps birth to bitterness, and bitterness keeps birth to rebellious. And Mr. Volvamo ngari relationship. Le famaongi. Na awa. Na oi la le ufatu malo loto malo nganga mo mama. Are you serious? Of course I am serious. Ako mo fola mo siya may kapus. Ona tae lo na fa. Ona saui lo ya chamo se lau. Ola fa umo o lungo bo. Aisha uaki ngare loho. Wala me fa na fa mangalo. Fa fia. Fa ko se fa fia la fa ya. Ale ke mo sa ya fa pale. E me lo marki apolo. O lo taimi nei, la mo moe.
Papuna le mai mela. Angolo yai, elaya masih so kilo ba. Mai mela lo. Ala ke fa longo le leo ki Apollo mangkuanga o play Africa ke mongi low soul, emotions and feelings. Pele ko le se me ya ke minga e pita lo loko ma wanga e ko me ka repels. Ke fa longo ke minga e wa. Menga lenga fa longo le spirit ke le mo mai ko le ka o deaf and dumb spirit. Ko purio ko linga wa le ke fa longo sta ngata se. Pa kuanga po singa. Mandiro lok. No! Mangat le ai. E onga. E bakui kui. Pakai mengerti apa lo kangol ya. Pau pe baile. Rebellious. Absalom mga rebel long kama. Tupulo le melea. Kaya kul kama kavi kaya Absalom mo fo isa ukali na ma ko esele fufuro ma ko. Le ai det. Ka keo. Le yang mai la ma no mo keo. Ke ero le ni no kama. The rebellious, Aisha, wa pita le loko mga ai fa kawi lo le ni no mano. When you have that rebellious spirit, nga le pau le me kilo ya. Ai lo ibo ke e ya we. Or meso wa revenge lo. Nga mga olo bitterness ki best to rebellious spirit ki best to revenge. Or revenge la wa mga olo e tawi lo tama. Absalom take revenge, take matters into his own hands. Joseph's brothers throw him into the pit. Kau masui fasioki faisembeleanga. Besos tangata lefa maoni. In relationship, mga oleh faide meka oleh revenge. Na revenge, mera. Fasio tangata kawinga. Les tangata make a relationship tinga loko o onga le fai fa mangano rebellious makuai rebel loko mela sa we find revenge jump into another relationship ele if you loko o relationship alo fai le sibe ma le sibe asia u ki ngano loko mga ai kawi ka sa fa mele ngaya o isga ka ko fa le anga me ko kingo fa le anga ka vale Kaka emorio ka vale. Fale hanga fale. Me ka le revenge. Onga wo ki ngase loko. Kangor ke fongi kong ka iPhone 14. Kaka uma ko ka mai ko ka fo. Dale me fai revenge. E fa nga wo le revenge. Le me ka uma ko le mera revenge nga or fa shokia. Or mission nga ki Apollo. That's the devil's mission is to kill, steal, and destroy. John 10 verse 10. Malor menga. So malor meleka or suicide. Why fire melenga yo? Antuan melek mapengan mapalo may fanau. Ngai kalau kamamalo kinga. Si oking yang alama oi. Sasa oi kuli. Makai leika. Ela aku daroi fele piko mo wa ai siku pulang kalau maka ngau somele loko le fa bangalo wa pizza loko wa maka ke elo yo makua mga ole kau yo makua kau ile ele mele ole pule le. You take your own life as a result of bitterness from a relationship. You take your own life as a result of unforgiveness towards your parents. Fa fonga mela ka ko mela fa umakwai. O meye fai el mele ka unforgiveness spirit ya kiwe. This is what unforgiveness spirit can do to you. Memomua, unforgiveness will imprison you in your past. Dati fa bipuinga oilo kuha. Lalu ngalo kala o low mafo fa. It is all your mindset, strongholds, negative thinking pattern. But plenty lo mafo fa, but built in. But it is not true. They are all lies of the enemy. It will imprison you in your past. And makua iloka ya olukuhai. Lak mo kemongi fa manatu awa ba ko fa mangalo. Ngofo penga. Longalua, unforgiveness keeps the pain alive. Na titao fia pele manu ai loko. Aba le sa ole mele. O lo loko le fa mangalo e ke va ya ku manu ai lo loko.
a whainga lo loko. Longa kolu, unforgiveness, making you angrier. Whakeleinga ilo wika. Unforgiveness blocks the flow of God's joy in your life. E poloka le mega le loko le whamangaro le ori o le akua le loko. And I wonder why from America la kuspai o loto fia o le vaila au. A loto ha. Fanau noa momo ai. Ibi, tamamoina, ika. Tamamoina o pizza lo loko, mahua lo loko, ki ngā lo loko, whangongoro. Le koe function le limea, and I wonder why ke lo tangata mo le mero mai. Oso lunga le fiba. Oso lunga le koko mawaluma. Aisha. Mga kua ki ngā lo loko. E kurioso mo meo lo kimo. Nga lo loko ngakare sa webe uma. Lo faku. Unforgiveness always hapa ill feelings. So tangata mau le mero loto le whamangalo. E ke ngofo kaula. E kaula me ka uru. Le mamua mai no loko. O manatu lele lei. Anga istangata. Unforgiveness can poison others around you. Aba. E ngai le peru mawhaita waki. Mai whaitete le isia a ona. Bitterness. Ele anga istangata i au kafa. Ele anga. Unforgiveness causes a lot of stress, pressure, depression. Unforgiveness causes heart disease, high blood pressure, and other health issues. Ke ba no ka ngale mai ai ba ku fal mai e ke na mai so ya le mai ba ki mo wa lu fo ele pa ele koleni pa ele aku ba tanga twa pe ngai le pa ele koleni pa ele aku marika male lo kole fa mangalo male lo ko makwa onga alu le mu e ba ko lo ki mo wa ya fa pe ui la koleni le Justin seus ele koleni ola aku la fe lo ko ma singa le fa mangalo ata Masalah suka aku fangalo la kupe lima salah wala yo mereka bingi lima salah ya ulai lasia ala ini fa mangalo aga nan maka ukior ya ole fer wa ifa ka kala le nga ba ayo maka alu ngalo alu fa pe ngame yo ko le fa mangalo na fa fo man maka ukior le fa maka ko amerikas ole le yang ole spirit ya fa fo ngamela le sa ole mena ole yang ole mena lo ko le fa mangalo mo yo ele o fa ingal tanga tala ke kai Fa kasi maya. E mawala ele mele ole anger, bitterness, rebellious. O lo loko wa o nga mamwa la fainga. O le mo fo mele ole unforgiveness ilo lo. Wa ki ngaro. Ele o ko ele wa fainga tanga tala ike ke. La fer wa ya ele pasima. Ai ba peke mai pele ke mai. Ala fer wa solo. A o tanga tala wa fier ke mo ke loko le fa mangalo. O oe. It's in you. Ala la ke ele só fa ko ese man. Ele só fa sa order ya. Apa só fa sa ko. Pai le ko ya ban ko nga o kala ya. O la wa fio ala fer wa ya ngai peke mai pele. Pa mai la le ngon. Wa fia ma ke mo ngofo ya ala kai alo ngai rasta so ai le ke ma. Le fa inga wala ngo ya. E fa ya le ko me ya ngai ya. A o le wa fa inga o le ai ma sa pa be o fa o la inga. Vai. Apa se ku penastia. Fa ka fa. Apa basa ko pelastia que eu fosol la o barco sa ngari fa mangalo wala ngaku. Wa tanga o ya we. Tanga avesa ulo po sa falai po sa sipungi. Fa mangalo amene. Que no le kala sa kai kai le wo fa ilang ngil folo. Al kala le biang bo sa ka o mai vai. E que mangumalo no loko fa mangalo. Ai ke makwa e poronga no loko kinga. E ke mangumalo no loko fa mangalo because once a release, walu e sek boy. Ai ke ua pea. Makwa e fa ya inga waki dia inga e ke mongi. E fa mai mai o e mai le sa wole mafkanga. Amen. Iwa e po inga no po isi nga e ka ure mai isi mafkanga. Ola e pizza ise ki a kongo hoi le oh. O hai se si e po ha fo. E po se si foi se po se solo fai pesa. Vai logo vai pesa. Fai passa aqui pele o ika se si ave ala fa ko ese. Amen. Ai lo le pesa ko mai ai lo
Oli ileali afame ka kaya la wasa ola ika se si yao fakalo ko le sa pese asa o pese ko ala ki nga mo se si ge be fa ya alu le fa ma fa ko ese ma yo inga no pega ma fu ma ise kupe nga ba ku le skukala nga di ko komi Yala uma. Unforgiveness causes lack of sleep. Malo mai ekele moile le yai pe ai loko le fama. Ai mo tanga tai loko le fama ngal. Papela moi. Balu ah. Si. Fakalo folo ko ina me ke aka. Esau. Ele moile le yai. Ngai usung le kayo para le ngal melo usung kayo ai ma alo lo no pifa ai aka ala aka aki ko la ui aka para vale ma mga vida sa lugar para vale lo las cof aka ora fi kai kama ako ora aka la ve fo vidi Lack of sleep, it hinders your focus and concentration. Why? E ke loko le fa mangalo lo, it will hinder your focus and concentration. Ilangan wenga. E sa or wenga. Awa e ka mela ka fangal wenga. E alu loko ka ngakale ke ka. Po loko lua, po lua kali, po lua finge. Po se singa siera kwa oi, po se singa la ku so ala pa lang ka ban. Po se singa la ku ai la u ai. E alu ma fa, po se velo ofisa. Ang mga lepuay nung sasasaw. Ke iya le pahal kau parang kingalo lo ko ini. Ya ngai fero ai kingala. Loss of focus, concentration. Ilang renga fa pena vo study salong mo fangawa o. So ska mai kiki mo mele o leika ke umi le fa mga lol tangat. Ke fiwe ka fa le focus ya biao. Afang my students Famangalo kami kiao nga, famangalo fayao nga, famangalo makua. Mauska i makua, isi meo leuska ia. Ale fa peo e lensa o e se makua, leai. E les meo pengal kuspa ia. Al fa longa mauska, e ku ile kuo me uma. It may block or hinder your clear vision from God. E por local kamangala wa yaku faringa mayali. Me muli, the last but not the least. And what shall we do to unforgiveness? Amawaya lalaw belafay. Amawayo lalaw belafay. Amawayo le makamakama lalaw belafay. Moamoa Fili falong malay upule. Choose to forgive no matter how big or bad the situation is. Ia Fili no loko. E fa mangalo. Po leale ke le maleonga maleleanga o le mea watupu. O se kala nga fai se siao, o se meleanga nga fai se siao, o se treating o se ngaruenga po se ngu po le kala se po fela, na le not fairly treated by somebody. Na la mela fai fili lo loko fa fa mai. Forgiveness is a decision. It is your choice to forgive. Awal mole e fili. Ele se me ka o se kupea, ya kupea e fa pela ele ai. O la ya afia o le loko le mu o le loko ki nga afia sa kang e fo ke mongi yawe. Ale fa mau ia kala nga fili. Lumor sa kaulo. Kasing yung malalenga Yesu fiku yang malalenga. Loto mai ia fa mangalo ya ilato. Uala to le loa le mea uala to. Ele kuria sa sao. Ele kuria sa sao Yesu. Awang kuria sa sao. Kasya kala Yesu loto mai ma esin sila mai kia. E sa nga sa le ba malakungi. Le se le tua fa umalo. Fai na me kong. Ele se me fa pengang fa Yesu. Ai vai la le ringol kala. Nga fa Yesu fa kai inga yangu. Ai ku mai ka ko fai. Amen. Po le ale me nga fa se sia. Se me ke fa long ko le me fa fa mangalo. E ma fai. Inga fa long ma kui makuia. Fili. Choose to forgive no matter what happened. Longalua. Awole kuria lo sao. That makes the problem more worse and much worse.
Ako mi fale. Ka fala ka ko ia ainga ungari. Ao ke mi fale ko muai. Awar ka puri sa. Awar ka puri sa. Olea. Mo fa ke oi. Ana mo fa ke. Mo fa ke. Mo fa. Ora duai pa ufa kasi mo lo. Ele mangai. Ba ka fi pe ifa kasi. Esao. Sa. Parou. Oh, yo. Olha, não dá para kuringa sa ole ngai umar sa ifuanga wa fia lo masaka. Mo la fire kuringa sa. Ai au sa si foi. I'm sorry. Ka fa ko va very sorry. Va very sorry. Ole ane le anga I'm sorry. Sa ole ska mai kyo mako ai nga ngai kwa. Mau kwa leo. New Sida. Kau leu. Awal malu kupul faro silo makua ngai ka fole ri al ko faro pu au ka fa. E o nga ko. Bili lo makua nga leo. Ara ka mana le lo masengang. Mau apa lo langan kukua. Ele mese menga ya fa ya la kukua. Ya si dia ko ya lo li palang. What happened? Ramo everything is done nothing wrong. It's just standing there. Dangerous for the community. Yeah, I have police. Are you alright? What happened to you, mate? I'm sorry. I'm sorry. Sorry. Yeah, but I loka. If I put a for SMS, come I put my feeling word fun. Passing away while I said, trespassing sour. I'm sorry, I don't know my father. I'm sorry. Eva be alfa molaro. Amele. Ale me ngai ba ile va fia fela le ko ko ngame. Na ka mo pung mai fa ile yo station na patu, la fa makalika. Akaba ba la u. Le ai. O yo fera. Se me acaba. Se ka. Ya le vai mal ki ka bale. Ka pon metano. Lord told do not remind or revisit the past mistakes when you move forward. Mai, awal ko fa bana tuwa nai, pe ko yasi ko nga I mese sema me fa le ko inga uanga iluma uma fa bangalo I move forward no. Fa pe ngai stangata. Ola waru luma, kan ko mesia. Oh ya lega. Oi bana tu fo ya sola. Oi bana tu bai. Ya la ko fa mga kurfi fianga ngor kiapo. Because the devil always and masha me se sema meleanga. Ole ngaluenga le sakangi fia kele mele remind the past. Aisha, e mga onge e move forward. Ai ngofo per ko ngai. A luma le mang wiole ku amen. Ole anga ia iluma. Awal ko fa mga ko. Angangi be kurioso angai ya all sorry ya. Amen. Forgive me. Fa mga lo maya. Le anga gambe. Fa mga lo mo fo sikala wala fo. Fa mga lo mo fo. Fanau, babel fa koesi. Sandoras, babel fa koesi makua. Ele anga melhor ficou mal famala e essa mal melhor que não me foi o ficho. Que ngome nga ko me kiela lan. Ele se quer se casar com um makua. Eu sou tisa lá em um makua, babel fa koesi. Awal fia pouco. A forma mais fanau, awal fia pouco. Apel males ele fia poto ele fa fia poto ele anga umale lua ngala la fai makua ele se kala kuspaia fanau ai matua ele se kala kuspaia fanau fa sa matua ele ai kan pa wala kuspaia fa longo uska ai foi ngai me ngai mang o ngai sa le yo le lua por le lua fa le lua por le lua lipa oi sa o san e o ngai folo ko kua na ngala ngalo le o ba ba ile se se lo ina makako amen pa karo fa sa mai kiri sa mai ta mangalo mai foi ya lo fa don't keep records of wrong o fa ma bo me le anga tanga tsai ko ha Olima, believe in the power of the blood of Jesus to forgive you. Kali komo Paulo la wala. Ai fa mangalo tangata na mafu mai, fa mangalo ile kuwa.
The reason why you forgive others, lang nga mangalo o Yesu ya mga sala. Mo inifelo fo. Sa isi nung loriba pekino nga mangalo ele kuele kele wa sala. E ga maule kalo. Avere spazio di io e le. Ai lo fa mangalo inga o Yesu. Kang le fa mangalo stanata. Ai sia fa lo merkala pekala inga Yesu. Ai le fa mangalo tangata ya la tu wa sala. Along fe kalai kalai sur sa. Mai kala le ko e o fo ya kia o ke le fa mangalo o ya wong sa. Da o iso ka ko. La ke sa ke mga e mo tanga sa ko e sa ya. Instead of forgiving, ke mga mo tanga say sorry ma ya oi. Say sorry ma ya oi. Ke iban tanga tanga o sa ka o Yesu ko pulo. Jesus, I'm sorry. O Yesu ko declare fa mangalo. Wala ko rilor mo wala ko fa. How are you? Choose to forgive. Mefitala nga Yesu ay lefa mangalo tanga tala tong sala. E o ke me ke nga sala. E ke fiu ke ole le kuwa. Me le kuwa. Ai ke lefa mangalo ki ngala. Ke lefa mangalo le usola. Ke lefa mangalo kari. Ke lefa mangalo ko ruwa. Man mangay. E o ke ba mo lo fa mangalo. Man fa lo man ko kior bele. So tanga te fi fa mangalo tanga. E o ke me ke sasye. Ele umma kula kala ile ku asa po ile po like son, I know your heart. Merkala tu ara nei tanga tau te vai. Ole u fa mo lalo mo loto tinga ku contrite spirit brokenness. Malewa matete u pole. Tato tula. Thank you Jesus. Let's all stand. Thank you Father. Thank you Jesus. Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It washes forgiveness in the blood of Jesus. See your river, lift up your hands. Forgiveness in the blood. After you told the Lord to let you live your feel uku. I was not going to famangalo. Left your feel later, but I will let you. Then, even though it's hard, even though it's painful, but I choose to forgive. Oh, you feel the famangalo tamatale. Thank you, Father. Sing it again. I also love a patient fellow tower men to forgiveness in the blood of Jesus. After you look for the tour, I used to get the famangalo. You more of famangalonga, upole to the corner, choose to forgive. And then to real sao Yesu. I used to get the thing I loto. I used to get the thing I loto, Malifia Tausanga, Malifia Masina, Malifia So, Malifia Mayaso. You open the corner with Faloma, upole tour, or the poet, the Philippine famangalo. One more time. Forgiveness in the blood. Jesus forgives you. He has forgiven us on the cross. Why not forgive the person? Why not forgive your brother? Forgive your neighbor. Forgive your wife and forgive your husband. Forgive that friend of yours. Forgive that workmate. Forgiveness in the blood of Jesus. Fanau. I will tell you about my father will be to put a lot of famangalo. Tell him to put home and your home, but tonight, I asked them to tell me that was a better face as he low for Noah. Better Swafa. Hallelujah, the Bahaima. The Bahosa to Fafine, Famangalo to Fine, Famangalo to Rale, Famangalo Matua. Oh, Sele Mama. Oh, Sakara Mama Sele Mamaya. Talo. Release your forgiveness. Release your forgiveness, Jesus. One more time. I thank you for the blood of Jesus. I thank you for the blood.
Jesus. Release it to the blood of Jesus. I thank you for the blood of Jesus. Oh, I thank you for the blood. Yes. He has forgiven you. You need to forgive others. He has forgiven you on the cross. You need to forgive others. Hallelujah. Amen. Sile rungori mo mena tuai. Sile rungori mo mena tuai. Faaeteete mo talo lea. Just repeat after me. Lea tua lo tama. Wa ufalongo le pole nei. Ile monio la upu. Ele se wa fio. Wa esi la fia la loto. E yei te mio te tiga ai. E yei te mio te fanau ai. E yei te mio te manu ai. Awa o whaalongo le pole nei. Ia o whiriwhiri. E whaama ngalo tangata o. Wa o sau le pole nei. Wa o whailoa i ate o. O le pole nei. Ua o whiriwhiri. E whaama ngalo tangata o. I loo a inga. O lau fanau. O lau maluenga. I totono le kalesia. Totono le mafutanga. Totono le aonga. Ua o whiriwhiri. E whaamangalo i lato. Whaamangalo po iau tama. Pe a whai o au na sise. Ma whai a le angasanga. O loo a whaina i se loto le nei a whiawha. O le pole nei. Ua o talitonu. O le toto Yesu. O te mangalo ai. Whaamamai a te. Ia sina sina au. E siri lo le kiona. Faaeteete lo toto Yesu. Ua o mangalo ai. Ua o sauloto. I ia le nea fiafi. Faaeteete lo oni oni. O lo filemu. Ono le suafo Yesu. Ave lo se pace via io ia le nea fiafi. Pace tangata o whaamangalo ina. Pace tangata o whasaloto ina le loto le nea fiafi. Halleluja. Tangata lo apa i lo whaamangalo le tua ia le nea fiafi. Avelo se pace via le tua. In Jesus' name. Hallelujah. Amen. Tulai mai pea. La fa umal tato lai. Fa manuia le tua le tato paanga o mai mo mai. Talo fai fa le tua fa manuia le tato paanga. So staff for the lang. Bless them, Lord. Release your anointing and your favor upon them. Thank you for the hearts of forgiveness. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Amen. E ala tulai mai. Fa umal tato lai. Manatua mai. Ola le faina na itato malo. A fonga mana itato malo se si mai. Ia.